Fungsinya untuk menaikkan imun dari tubuh. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Dian Dinsdianti. Sekarang sudah mulai masuk musim penghujan ya. Tentunya pasti identik dengan batuk dan pilek. Apalagi sekarang itu ada varian COVID baru yang namanya Omicron. Sampai ada kebijakan pemerintah yang dibilang katanya kalau batuk pilek suruh swab. Oke, stop. Kita tidak akan membahas masalah COVID. Saya akan membahas sebuah produk yang cukup ampuh untuk mengatasi flu dan batuk, mau itu untuk anak-anak ataupun dewasa. Tapi terlebih dahulu, saya minta tolong kepada teman-teman untuk klik tombol subscribe-nya bagi yang belum dan share ke seluruh media sosial yang kalian punyai. Saya juga tunggu komentar-komentar positifnya untuk perkembangan dari channel saya ini. Dan jangan lupa aktifkan notifikasi loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari konten saya ini. Saya tunggu ya. Sekarang sudah memasuki musim penghujan ya. Keadaan cuaca yang kadang panas satu kali kemudian hujan. Kemudian langsung dingin satu kali, dan itu membuat tubuh kita rentan terkena virus. Sebenarnya rentan menurunkan imun kita ya, drop dari habis kena panas terus kena hujan, atau dari panas kena dingin gitu kan, badan otomatis berubah dengan cepat. Pasti ada lah yang namanya imun tubuh kita pasti berubah juga. Apalagi anak kecil, banyak juga anak-anak yang kita sudah mulai tatap muka ya. Jadi pulang-pulang itu flu, pulang-pulang itu demam. Nah, untuk mengatasinya, kalau saya itu menggunakan produk dari Young Living. Itu kan mahal ya, pasti bilang gitu. Sebetulnya nggak harus membeli semuanya. Jadi kita ada produk Young Living, dari semua produk Young Living itu ada yang dibilang P3K-nya flu lah. Jadi nggak harus semua yang dibeli dari produk Young Living ini. Kalau seandainya, karena kita tahu juga pasti agak-agak mahal. Jadi kita gunakannya yang yang penting-penting aja, yang untuk memang P3K sehari-hari untuk anak-anak flu. Ini dia yang biasanya saya gunakan. Yang pertama itu tips, fungsinya untuk menaikkan imun dari tubuh. Kemudian peppermint ini untuk flu, dan lemon ini untuk batuk. Saya gunakan sudah lama nih. Untuk anak-anak sangat manjur, dewasa juga. Jadi anak saya ada dua. Yang satu gampang sakit sekali, yang satunya kuat banget. Nah, karena sukanya tidur sama saya ya, ngumpul. Jadi kalau seandainya satu flu, pasti ya, biasanya kan pasti gampang banget ketularan ya. Satu kamar pasti ketularan. Nah, karena saya menggunakan Young Living ini, saya diffuse. Alhamdulillah, yang sakit sembuh dan yang sembuh di sekitarnya tidak ketularan. Jadi teman-teman nggak perlu harus membeli satu paket, tapi memang lebih murah sih kalau kata saya. Jatuhnya memang lebih murah kalau membeli satu paket, tapi memang kalau diingat-ingat harganya sekitar hampir kalau satu paket tuh 2 jutaan ya, 2,2 lah ya. Kalau seandainya cuman oilnya saja satu paket, kemarin saya tanya 1,9. Jadi kalau seandainya memang itu mahal banget gitu kan bilangnya, cukup yang 3 ini aja. Oke, cara penggunanya seperti apa? Kalau peppermint, kalau saya pribadi itu seperti ini. Anak saya biasanya dilut ya. Dilut itu dicampur sama virgin coconut oil. Tahu minyak kelapa itu loh. Nah, dicampur sama itu. Ada memang bawaannya dia, tapi nggak harus bawaannya dia juga. Bisa kita pakai virgin coconut oil yang ada di rumah, atau bisa juga menggunakan minyak zaitun. Nah, bisa kita lut pakai minyak zaitun. Tapi memang kalau kita lut pakai punyanya Young Living sendiri, punya V6 ya, V6 itu kalau seandainya kita kepanasan, ini kan lumayan panas ya, yang 2 ini panas sekali untuk tubuh, apalagi yang tips ini sangat panas untuk kalau seandainya langsung itu panas banget. Itu kalau seandainya langsung dicampur, seandainya terlalu panas gitu ya di kulit, terus langsung dikasih yang punyanya Young Living, itu langsung hilang memang. Langsung saat itu juga bisa langsung tercampur gitu ya, jadi mengurangi langsung rasa panasnya. Tapi kalau seandainya yang punya kita sendiri, kayak kita ada minyak zaitun atau virgin coconut oil yang bukan produknya dia,
itu butuh proses aja, tapi tetap juga bisa akan menurunkan panasnya. Jadi biasanya saya lut sedikit dengan virgin coconut oil V6 yang punya dia. Nah, saya pakai itu, saya balurkan di sini. Kemudian Areati ke sini. Untuk anak saya biasanya begitu. Itu untuk peppermint. Ini biasanya langsung lega untuk flu-nya, dia bisa tidur. Dia hangat-hangat gitulah. Dan baunya memang bau-bau mint banget gitu ya. Membantu sekali kalau buat saya untuk mengatasi flu di anak-anak. Dia biasanya 2 hari lah maksimum itu untuk flu beratnya dia itu. Kemudian sudah mulai mengurangi langsung, kelihatan drastis penurunannya. Nah, kalau untuk tips ini kan untuk imun. Jadi kalau saya seandainya dia flu, sudah saya kasih ini di sini, di T-nya ini. Nah, saya akan menggunakan tips ini. Tips ini kita lut karena memang dia panas ya, apalagi untuk anak kecil banyak lah untuk minyak pencampurnya diusahakan agak banyak biar tidak terlalu panas. Nah, kalau ini kita akan membalurkannya di spin. Spin itu adalah garis belakang ya, garis belakang tubuh sampai ke tulang ekor. Jadi di punggung itu sampai tulang ekor itu kita balur. Kemudian di telapak tangan kanan sama kiri kita beri. Kemudian di telapak kaki. Nah, itu akan cepat untuk pemulihannya. Walaupun tidak sakit pun kita akan menggunakan itu untuk menjaga imunitasnya. Kalau batuk ini lemon. Sebetulnya baunya sih lemon banget, jeruk banget ya. Cuman kalau dipikir biasanya kan kita mikirnya kalau batuk enak kalau seandainya dia agak panas, strong gitu ya baunya. Dia lemon aja, jadi tidak ada rasa pedesnya, tidak. Tapi kan kita balur di sini nih, sama sinilah. Nah, itu bisanya 1 hari sudah ada perubahan kalau untuk batuknya. Nah, kalau seandainya memang batuknya parah, kita teteskan. Ini nggak apa-apa diminum karena dia memang ekstrak alami, jadi diminum nggak apa-apa. Jadi kita kasih 1 tetes aja di bawah lidah, udah nggak apa-apa. Besoknya biasanya langsung hilang batuknya. Untuk menjaga imun di ruang tidur kita kan biasanya tahu tuh ya di film-film Korea itu kenapa kok ada diffus gitu ya, ada yang kayak nyembur apa sih, kayak kabut gitu ya. Ada yang kayak nyemburnya gitu ya. Kalau seandainya di film-film Korea tuh di rumah sakitnya pasti ada itu namanya diffuser. Nah, itu di diffus itu di dalamnya itu memang ada minyak ini juga, minyak herbal juga. Jadi gunanya untuk mempercepat proses pemulihan. Nah, di Young Living itu ada beberapa memang diffusnya. Nah, kebetulan saya punya 2. Yang ini itu yang old, yang burung hantu. Kemudian yang ini yang biasa. Nah, ini biasanya di bundling, ada paket bundlingnya 1 kotak gitu. Itu sekitar 2,3 lah. Bedanya kali ini biasanya cocok untuk anak-anak. Tapi memang kapasitasnya lebih kecil. Dia cuman kalau seandainya kita pakai tetes ini ya, kalau kita tetes di dalamnya sini, ini paling juga 5-6 tetes. Nah, kalau ini 10 tetes, jadi bisa tahu lah ya kapasitas airnya itu 2 kali lipat kalau yang ini. Tapi kalau ini ada musiknya, kita coba ya. Kalau yang old ini dia itu cukup disentuh di sini. Nah, itu bisa berubah-berubah dia warnanya. Nah, untuk musiknya kita bisa setel di belakang. Nah, seperti itu bisa. Mau kita ganti. Nah, seperti itu bisa. Ini bisa dikencengin di belakang nih ya. Ada volume, ada ini. Nah, itu suaranya suara laut ya. Ya, suara laut ya. Nah, memang sudah disesuaikan untuk anak-anak. Nah, kalau yang ini biasa aja. Dia cuman tabung begini aja, kita isi aja sini, ini tempat airnya ya. Nah, seperti ini aja. Kemudian tombolnya cuman tombol ini tombol lampu. Lampunya juga bisa berubah-berubah. Kita nyalakan dulu. Ini tombol powernya. Nah, ini lampunya bisa berubah-berubah juga sama yang tadi, sama old yang tadi ya. Cuma seperti itu, tidak ada musiknya kalau yang ini.
tapi memang kapasitasnya dia lebih besar. Nah, ini bisa dimatikan lampunya. Nah, kalau lebih ini lagi, kita pakai lavender. Biasanya pakai lavender itu juga untuk ISPA ya, untuk kesehatan saluran pernapasan. Tapi kalau seandainya mahal deh gitu ya, nah cukup yang 3 ini aja. Mungkin demikian dulu share dan berbagi saya. Semoga membantu ibu-ibu muda ataupun teman-teman yang belum punya anak pun bisa, teman-teman kosan atau apa, karena ingin menaikkan imun tubuh daripada drop, bahkan gampang kena virus yang lainnya ya. Saya sarankan menggunakan produk dari Young Living ini. Memang mahal, cuman kalau katanya orang Jawa, ono rego ono rupo. Jadi memang ada harga, ada kualitas. Nggak terlalu mahal juga, apalagi yang lemon ini 160-an kalau nggak salah. Memang yang paling mahal adalah di tipsnya. Tips ini sekitar 500 sampai 600, tapi memang dia fungsinya sangat bagus untuk menjaga imun kita. Oke, demikian dulu dari saya. Semoga bermanfaat. Tetap semangat, tetap jaga kesehatan, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.